Сайн байна. Би Марина Михайловна Дагданова. Би Улаан-Үдын хоёрдохи дунда һургуулиин буряад хэлэнэй багшаб. Багша гээшэ хүн бүхэнэй наһан соо нилээдгүй шухала һуури эзэлнэ. Багша хадаа ургажа ябаһан шабинарта шэнэ юумэ үзүүлжэ, харуулжа, ойлгуулжа болоно гээшэ. Һуралсалай харгы дээрэ шэнэ мэдэсые угтан абалсажа, дэмжэжэ үгэнэ. Манай буряад хэлэнэй багша ажалда ехэ анхаралтай юм. Маанадта буряад хэлэ һайнаар ойлгуулхын тула элдэб буряад хэлэнэй мүрысөөнүүдтэ бэлдэхэдэг. Буряадайнгаа ёһо заншал, гуримуудые һайнаар заадаг. Бидэ Марина Михайловнада ехэ баяртай байдагбди. Минии һанахада, үхибүүдэй хэлэ үзэхэ хүсэл зорилго татахын тула арадайнгаа түүхэтэй, нютагайнгаа соёлтой, мэдээжэ хүнүүдтэй танилсуулха, уран зохёолнуудые уншуулха хэрэгтэй. Эгээл түрэл хэлэнэй багшанар хэлэеэ, соёлоо сахиха, үхибүүдтэ түрэл хэлэндээ, тоонтодоо заншал олгохо болоно. Тиихэдэ минии зорилго буряад хэлэнэй үндэһэн һуури үгэхэ, буряад арадайнгаа соёл болбосоролтой танилсуулха, хамжуулха. Һайн багша ганса һургадаггүй, хүмүүжүүлгэ ябуулгадаг. Манай классай хүтэлбэрилэгшэ хоёрдохи эжы Марина Михайловна ажабайдалай асуудалнуудта харюу ололсодог, зүбшөөлөө хубаалгадаг. Һайн һанаатай, энэрхы сэдьхэлтэй байхыемнай хүмүүжүүлдэг. Һурагша бүхэнэй гэртэнхинтэйнь уулзажа, хөөрэлдэжэ, үхибүүдэй һуралсалайнь ба хүгжэлтын асуудалнуудые хамтаржа бүтээнэбди. Гэртэнхинтэй ажал ябуулгада суглаан, тренинг, хөөрэлдөөн, заабари, һайндэрнүүд гэхэ мэтэ түхэлнүүдые хэрэглэнэб. Үхибүүтэй, гэртэнхинтэй харилсаата ябуулга, туһалалсалга, бэе бэеэ ойлголсолго гээшэ шухала зорилго болоно.